Dihamu salubna si raja ni ula-ula nami. Asima tuturuan Tuhan. Si majakum mabadan majakum partodon ninyo aka beremunaon pasu-pasu nau pinasahap munay. Raja nami raja ni ula-ula. Salubna mahamu nau padokhyami akan natulang. Arong hata ni natua-tua nama dok. Dak sudah ni napudun nakso sakot palia. Dak sudah pasahato subbandium. Molope si zaman ni tangan na sosadia. Marahitay ma raja nami. Roma kami madapotok kamuna. Hula-hula nami saluna. So kini masuk pagidon nami. Nape mang permusik banaw pagidon.